Estudante 2017 husi Eskola 4 de Setembro UNAMET Balide, Dili, simu ona vasina kontra COVID-19. Diretór Eskola 4 de Setembro UNAMET Dili, Sérgio Alfredo da Cruz hatete, maioria estudante simu ona AstraZeneca, Sinovac no Pfizer. Totál estudante husi Eskola 4 de Setembro atu vasina ne'e hamutuk 2202. Husi númeru estudante ne'e, estudante 2017 simu ona vasina. Entretantu, estudante na'in 185 seidauk simu vasina. Sin, totál ba labarik sira ne'ebé mak atu vaksin ne'e iha 2202, 2202. Sira ne'ebé mak vasina tiha ona remata iha horisehik ne'e, ne'e mak 2017, ou 2017, no sei hela mak 185 mak seidauk, mas komesa ohin sei hela hola kontinua vasina ne'ebé bele dehan menus tan ona husi 185. Nia rekoñese inan-aman balu la aseita atu oan sira simu vasina, tanba balun moras fuan no moras komplikadu. Maibé, profesór sira husu inan-aman sira atu lori karta deklarasaun médiku. Câncio Soares, adjuntu diretór 4 Setembro, informa, durante vasinasaun loron rua, estudante sira hetan atendimentu husi médiku na'in ualu no enfermeira na'in hitu mai husi Sentru Saúde Vera Cruz, Dili. Médiku sira mai ne'e, médiku ida ho enfermeira sira tenke sira na'in neen, ou na'in ualu, ou mai sira ruma liu na'in ualu. Sira husi Vera Cruz. Reportajen Cidália Sombai, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.